navigate east profile. Okay. ผู้โดยสารที่เคารพขณะนี้เครื่องบินของพวกเขากำลังเลื่อนระดับความสูงเก็บลงสู่สนามบินหลวงพระบางกรุณากับสุบนังและหัสบนังของท่านที่เน้นปรับตั้งมามีท่าซื้อตรงพับตัวที่อยู่ด้านหน้าของท่านขึ้นไปบนเก่าแล้วเปิดประกางฟองเยียไปด้วยสำหรับท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปทำการบินลาวในเที่ยวต่อไปท่านสามารถสอบถามและจองบริการที่ห้องขายปีกของการบินลาวหรือตัวแทนจำหน่ายของพวกเขาหรือท่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของพวกเขาได้ที่ www.laoairlines.com นอกจากนี้พวกเขาจะเปิดช่องทางบริการการซื้อปีกเครื่องบินแบบใหม่ที่สะดวกสบายที่พวกเขาผ่านทางโทรศัพท์มือถือด้วย Lao Airlines Mobile Application ซึ่งท่านสามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store หรือ Play Store พวกเขามีความยินดีที่จะรับใช้ทานและขอขอบใจที่รับใช้บริการของการบินลาวขอขอบใจ Ladies and gentlemen, we are beginning our descent to Luang Prabang Airport. Please return to your seat and fasten your seatbelt tightly. Put your seat back in the upright position, open the window shades, and properly lock the folding trays in front of you. For the passenger just to find with us again, please contact our airline ticket office or our agency in your destination, and you can visit our website for more information at www.laoairlines.com. Now we have opened up a service channel for our customer to purchase the ticket easier, convenience, and secure the tip of your finger by Lao Airlines mobile application that you can download from App Store and Play Store. We will please to serve you on this flight, and we thank you for choosing Lao Airlines as a part of your trip. Thank you. Cabin cushion, cabin and color for landing. เ
Very close, take the ship for landing. บรรดาทางผู้โดยสารที่เคารพขณะนี้เครื่องบินของพวกเขาเตรียมพร้อมแล้ว ที่จะลงสู่สนามบินหลวงพระบางกรุณากดจากการหาสมบัติของท่านให้แน่นและโทรศัพท์มือถือของท่านยังคงมอดไว้จนกว่าเครื่องบินจะลงจอดเป็นที่เรียบร้อยขอขอบใจ Ladies and gentlemen, we have just been cleared to land at Luang Prabang Airport. Please make sure that you fasten your seatbelt tightly and your mobile phone remain switched off until the aircraft has landed. Thank you.
go, right?ผู้โดยสารที่เคารพยินดีต้อนรับทุกท่านสู่สนามบินสากลหลวงพระบางขณะนี้เวลา9:50 นาทีตามเวลาท้องถิ่นอุณหภูมิข้างนอก25 องศาเซลเซียสเพื่อความปลอดภัยกรุณาปฏิบัติตามไฟสัญญาณหัสวรรค์ของทานไว้จนกว่าเครื่องบินจะจอดที่เรียบร้อยและไฟสัญญาณหัสวรรค์มอดก็จะรู้จักเครื่องบินกรุณากดกับเครื่องบินตัวของทานด้วยในนามของการบินลาวทานและสมัยหัวหน้าจะบินพร้อมด้วยคณะขอไว้พรแด่ทุกท่านทุกโชคดีและพวกเขาหวังว่าจะได้ให้บริการทานอีกในการเดินทางเที่ยวต่อไปสำหรับทางผู้โดยสารที่จะเดินทางต่อก็ขอให้ทานเดินทางด้วยความสวัสดิภาพทุกประการขอขอบใจ Ladies and gentlemen, welcome to Luang Prabang International Airport. The local time is 9:50 a.m. and the outside temperature is 25 degrees Celsius. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to completely stop and the fasten seatbelt sign has been turned off. Before leaving the aircraft, we check your seat pocket, seat area, and overhead bins for any personal belongings you might leave behind. On behalf of Lao Airlines, Captain Lesamai and his entire crew would like to thank you for flying with us today. We're looking forward to serving